إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pena dout ki enn parmi bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou, se li finn donn nou enn lakaz pou nou reste. Kan nou get alantour de nou, bann frer, bann ser ki ena iman, sirtou dan bann pei kot ena lager, komie sa bann dimoun la ki finn perdi zot lakaz? Komie sa bann dimoun la ki zot lakaz inn kraze e zot pe bizin res lor sime, dormi lor sime, oubien ki enn parti de zot lakaz finn kraze, dan sa lakaz la mem ki zot pe bizin reste? Nou, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer gran faver lor nou. Ou lakaz, li kapav pou ou mem, oubien ou pe lwe lakaz, ou lakaz, li kapav enn gran lakaz, oubien li kapav enn ti lakaz. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa kado ki li finn donn nou la. Parski kan nou pe gagn enn lakaz pou nou reste, se nou pe prezerv nou prop lekor, nou pe prezerv nou loner, e sirtou ki se enn plas kot nou gagn trankilite pou ki nou res ladan. Akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surah 16, ayat 80, "والله جعل لكم من بيوتكم سكنا." Allah subhanahu wa ta'ala finn fer de zot lakaz enn plas pou reste, biensir avek trankilite. Allah inn fer enn lakaz pou ki ou reste ladan. Ou reste ladan e ou gagn enn trankilite dan sa lakaz la. Alor, kestion ki sak dimoun li bizin poz limem. Mo'nn kone ki mo lakaz ki mo pe reste, li enn faver Allah, li enn kado de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, be kouma mo prezerv sa faver la? Kouma mo prezerv sa kado la? Nou tou nou pou dakor ki lakaz enn mizilman, li pa gagn drwa kouma lakaz enn kafir. Bizin ena sa diferans la. Enn mizilman, li pa gagn drwa dan so lakaz gramatin tanto ena lamizik ladan. Parey kouma bann kafir zot fer, pou zot enn lamizman. Me selman sa lamizman la pou nou, li haram. Donk, bizin ena sa diferans la. E seki nou tou nou pou dakor, lakaz ki mo pe viv ladan, si mo anvi ki Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa trankilite dan sa lakaz la, bizin ena lobeisans Allah ladan. Nou bizin pe demann dua an premie, e osi nou bizin pe met bann lalwa Lislam dan sa lakaz la. Zordi, konbien bann lakaz, konbien bann lakaz mizilman fim pe rezwe gramatin tanto dan sa lakaz la? E li pa ninport ki fim, bann fim kot pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Gramatin tanto, ou pe tann laklos dan sa bann seri, dan sa bann fim la. Gramatin tanto, ou pe trouv bann moushrik. Gramatin tanto, ou pe trouv lapriyer de sa bann kafir la. Me di indirekteman, li ena enn lefe lor ou iman. Kan ou trouv bann kiksoz parey, sa kiksoz la, li vinn normal dan ou lavi. Dime ou pou trouv bann dimoun pe fer shirk avek Allah, li vinn enn kiksoz normal. Okontrer ki ou ti bizin, sa dimoun, kan mo pe trouv bann la pe fer shirk avek mo Rab, mo pa pe santi mwa alez. Mo pe koumsi ena kiksoz ki pa normal. Parski bann la pe fer shirk avek mo Rab, avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan ou get sa bann seri, kan ou get sa bann shirk la, li vinn enn kiksoz normal dan lavi de bann dimoun. E konbien bann dimoun zordi, zis akoz sa bann seri la, finn tom dan bann gran, gran pese, finn dispoze pou kit Lislam, finn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, get lefe ki sa bann seri la, sa bann fim la, li fer dan nou lavi. Alor, akoz samem ki enn mizilman so lakaz, li pa kapav ena sa bann kiksoz la. E koumsamem ki, zordi, konbien dimoun ou trouv plegn zot lakaz? Konbien dimoun zordi, zot dir ou koumsa pena trankilite dan lakaz? Toulezour diskision, toulezour lager dan lakaz, pa pe kone mem kouma pou gagn enn lape, enn trankilite ladan. Ena mem, ena sertin bann misie kan travay inn fini, gagn traka pou rant lakaz. Ayo, pou ena diskision dan lakaz. Ayo, lakaz par isi, par la. E akoz samem ki nou dir ki ou anvi ena lape, ena trankilite dan sa lakaz la, met Lislam dan ou lakaz. Met Lislam dan ou lakaz, ou pou trouve ki par permision Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pou desann benediksion, barakat dan enn lakaz parey. E kone ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, touzour kan nou koz konsernan lakaz, enn misie pe res dan sa lakaz la, enn madam pe res dan sa lakaz la, sa de la pou et responsab de zot lakaz. Sa de la pou et responsab de zot lakaz, zot ena pou rann kont ki'nn traverse dan sa lakaz la. Akoz samem ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Sakenn parmi zot li enn gardien. Sak dimoun li enn gardien. E sak dimoun li pou et kestione konsernan bann kiksoz ki ou pe gardien li la. والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم. Enn zom li enn gardien lor so lafami. Enn zom, enn misie, li ena so madam, li ena so zanfan, li enn gardien pou so lafami, misie, madam, e Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, li ena pou rann kont pou so lafami, so misie, so madam. Alor, ena fwa ou trouv bann misie dir koumsa, "To kone mwa, mo'nn dir, aster mo'nn aret dir. Mo'nn fatige dir." Wi, si ou'nn dir plizier fwa, ou misie, ou madam, ou zanfan pa pe ekout ou, petet ou ena enn exkiz valab opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, "Oh Allah, mo'nn dir." Me selman ena fwa ou trouv bann misie koumsi, "Ayo, les zot gete ki zot pou fer." Me pa les zot gete ki zot pou fer, ou ena kont pou rande devan Allah subhanahu wa ta'ala. Lezour di Qiyama, Allah pou kestionn ou konsernan ou madam, konsernan ou zanfan, alor pran prekosion. Pran prekosion sa kiksoz la. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "والمرأة راعية على بيت بعلها وولدها وهي مسؤولة عنهم." E kanta enn madam, li enn gardienn lor sa lakaz la, lor lakaz de so misie. Kan misie la, li tourn ledo, li al travay, se madam la ki enn gardien dan sa lakaz la. Kisannla ki pe rant dan lakaz? Ki pe traverse dan sa lakaz la? Alor sa misie la, sa madam la, li ena pou rann kont le zour di Qiyama avek Allah subhanahu wa ta'ala, e pa zis lor sa lakaz la, lor zot bann zanfan. Misie la pa la, bann zanfan dan lakaz, se madam ki vinn sef. Madam ki vinn sef dan sa lakaz la, e le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa hiya mas'ulatun anhum." E sa madam la, li pou et responsab, li pou et kestione pou bann la le zour di Qiyama. Sa hadith la trouv dan Muslim. Alor, bann frer, bann ser ki dan liman, premie kiksoz, li koumans par lamem. Mo ena enn lakaz. Misie, madam, mo sir ki le zour di Qiyama, mo pou et kestione pou sa. Pa fayir dan sa responsabilite la. Pa fayir dan sa responsabilite la. Vinn enn dimoun intelizan, mo sir ki Allah pou poz mwa sa kestion la, les mwa vinn enn dimoun ki pou kapav reponn Allah e Allah pou satisfe avek mwa. Pa atann, non, apre, apre, lamor inn vinn zwenn ou, ou pe leve le zour di Qiyama, ou pe rann kont avek Allah, kestion la vini, mo'nn fer sa kestion la. Alor, sak dimoun pran prekosion, li konsern misie, li konsern madam, ena pou rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsamem, dan lepok ki nou pe viv, nou tou, nou temwagn li, petet enn dimoun li pe kit so lakaz lematin, li pe al travay, li pe sorti, petet kan li retourne aswar, kan li pe kit so lakaz lematin, li ena iman, kan li pe retourne, li fini perdi so iman. Avek bann fitna ki ena, avek bann dezobeisans ki ena, lor semin, dan travay, li fini perdi so iman kan li ariv aswar. Akoz samem ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn nou enn parmi bann fason pou nou prezerv nou iman, res dan nou lakaz. Res dan nou lakaz, lwin de fitna, lwin de bann dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e lwin de bann limoralite, sa pou protez nou iman. Si enn dimoun, par exanp, li pe bizin sorti, li pe al travay, li pe al sipermarse, li pe al lot, lot, pena okenn problem, li oblize. Me kan pena pou sorti, pena okenn itilite, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe konsey nou res dan lakaz. Zordi, ou trouv boukou bann misie, boukou bann misie ena enn vis dan zot. Ki sa vis la sa? Wi, tou dimoun ena kamarad. Ou ena kamarad, mo ena kamarad, sakenn ena so kamarad. Me selman kot problem la vini, ou pou trouv enn dimoun kouma li sort travay, li poz so sak la, la li pou al kas enn poz dan kwin sime avek so bann kamarad pou zwe domino, pou zwe kart, ouswa pou met dialog, pou rakont seki finn arive, pou rakont bann kiksoz politik, foutbol. Zordi, konbien dan bann kwin semin la, ou trouv sa bann kiksoz la? Wi, kafir la, li deza kafir mem li. Nou pe koz koumsa bann mizilman. Ki pe arive dan lakaz? Madam malad, ena kiksoz pou fer dan lakaz, li pa kas latet li. So kamarad ki vinn premie. Alor, se enn kiksoz ki nou pran kont. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, "Salamatur rajuli fil fitnati an yalzama baytahu." Sekirite d'enn personn dan fitna, dan moman ki nou pe viv, dan moman fitna, pou protez nou kont sa, se ki li res dan so lakaz. Li res dan so lakaz. E koumsa mem, enn mizilman, li pa enn personn ki, kouma dir, li pou kit so lakaz pou nanye, li pou ale. Me le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadith, li dir, "Touba liman malaka lisana, wa wasi'ahu baytuhu, wa baka ala khati'atih." Enn touba. Le Profet finn servi sa term la, touba. Ki vedir touba? Bann oulama finn donn plizier bann signifikasion. Enn premie signifikasion, se Jannat. Jannat inn rezerve pou sa kategori dimoun la. Nou pou dir la. Ena sertin bann lezot oulama finn dir, touba, se enn gran rekonpans ki li pou gagne le zour di Qiyama. Ena sertin bann lezot oulama finn dir, touba, se enn gro pie dan Jannat. Alor, ninport ki signifikasion li ete, an dot mo, ou gagn gran rekonpans. Jannat oubien ou pou gagn gran rekonpans le zour di Qiyama. Donk, le Profet pe promet Touba, pou kisannla? Liman malaka lisanahu, celui qui contrôle so lalang. Enn dimoun li kontrol so lalang, enn gran rekonpans pou li, Jannat, li pou gagn pie dan Jannat, celui ki kontrol so lalang. E deziem, wa wasi'ahu baytuhu, celui ki so lakaz sifi pou li. Li pa enn dimoun ki, kouma dir, sorti, lakaz ki agas li, kouma dir, ale vini dan lakaz, kouma sertin bann dimoun, non. Lakaz li sifi pou li, li res dan so lakaz pou prezerv so iman. Le Profe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Touba. Wa baka ala khati'atihi, e li finn plore lor so bann erer. Kan li finn komet enn pese, enn dezobeisans Allah, li sagrin, li regrete, li plore lor sa bann dezobeisans la, lor sa bann pese la, alor sa se Touba. Donk, bann frer, bann ser ki ena iman, pou nou fer nou lakaz vinn enn lakaz mizilman, enn kiksoz ki touletan bizin ena dan sa lakaz la, se zikrullah. Pans Allah subhanahu wa ta'ala. E kan nou dir zikrullah, li anglob plizier bann kiksoz. Enn dimoun, li pe fer zikrullah, li pe pans Allah. Enn dimoun, li pe fer so bann salat. Ninport ki bann fason ki ou pans Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pou met barakat dan enn lakaz parey. Get ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone. Li dir, kan enn parmi zot, kan enn personn, li rant dan so lakaz e li pans Allah. Enn dimoun, o moman ki li pe rant dan so lakaz, li pans Allah, vedir li dir Bismillah. Kan nou realize, bann frer, mo rant dan mo lakaz, mo dir Bismillah. Konbien letan li pran sa? Li pran 5 minit sa, li pran 10 minit sa. Zis kouma mo met mo lipie dan lakaz, mo pe rant par laport, mo dir Bismillah, avek nom Allah. Mo pran nom Allah. E le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, o moman ki li pe manze, dan so lakaz, li pe asize, li pe manze, e sa dimoun la, li dir, Bismillah. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, Shaitan, li dir avek so bann kamarad, li dir avek bann lezot shaitan, pena plas pou zot pas lanwit e pena plas pou zot dine dan sa lakaz la. Zis ou'nn dir Bismillah, ou'nn rant dan lakaz. Konbien fwa nou rant dan nou lakaz par zour? Nou ena salat, nou koumans avek salat al-Fajr, nou pe retourne. Mo'nn al travay, mo pe retourne. Ouswa mo'nn sorti, mo'nn al laboutik, mo pe retourne. Plizier fwa nou rant dan nou lakaz par zour. Me selman konbien fwa nou dir Bismillah? Petet ki, alhamdulillah, ena bann frer dir li. Ena bann frer ki oubliye dir li. Ena bann frer petet pa kone mem bizin dir li. Alor, zis par Bismillah, ou'nn fini fer enn viktwar lor Shaitan. Shaitan pe dir avek bann lezot shaitan, pena plas pou nou reste dan sa lakaz la. Ou'nn fini fer enn gran viktwar la mem. E answit, pena dine dan sa lakaz la pou zot. Ou pa pou kapav manz avek sa bann dimoun la, vedir manze. Pa pou kapav, parski kan sa dimoun la, li'nn manze, li'nn dir Bismillah avan. Li'nn dir Bismillah avan. E le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, me sa dimoun la, kan li finn rant dan so lakaz, li pa'nn pans Allah. Li pa'nn dir Bismillah kan li rantre. Shaitan dir, zot finn gagn enn plas pou pas lanwit dan sa lakaz la. Zot finn gagn enn plas pou reste dan ou lakaz. Ou'nn bliye dir Bismillah, ou pa'nn dir Bismillah. E si li pa pans Allah o moman ki li pe manze, enn dimoun li nek pran manze, li pe manze, li pe bwar, Shaitan, li dir, zot finn gagn enn plas pou pas lanwit e zot finn gagn dine osi dan sa lakaz. Mo pe nouri Shaitan dan lakaz. Sa hadith la trouv dan Muslim. Alor, bann frer, bann ser ki ena iman, si dan enn lakaz ena Shaitan, ena prezans Shaitan dan sa lakaz la, eski ou panse pou ena bann anz dan sa lakaz la? E biensir, wi, si, kouma dir, ena prezans de bann anz dan lakaz, Shaitan kit sa lakaz la sove. E nou tou nou pou prefer, mo kontan prezans de bann anz dan mo lakaz, ki Shaitan prezan dan sa lakaz la. E touzour, pou fer nou lakaz vinn enn lakaz vivan, enn lakaz mizilman, se a sak fwa ki nou rant dan nou lakaz, nou fer salam. Nou fer salam. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ثلاثة كلهم ضامن على الله. Ena trwa personn ki finn gagn garanti opre d'Allah. Trwa kategori dimoun, zot gagn garanti opre d'Allah. Ki garanti sa? إن عاش رزق وكفي. Si an ka sa dimoun la, li'nn res vivan. Dimoun la, li pa'nn mor, li ankor vivan. Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou li. Allah sifi pou li, Allah protez li. Si an ka sa dimoun la, li'nn mor, li pou rant dan Jannat. E la, nou pou kalkile, me Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir isi, li pou rant dan Jannat. E la, nou ena tandans panse, sa bizin enn gran aksion sa. Bizin enn gran aksion sa, pou mwa dir, mo'nn mor, Allah pe met mwa dan Jannat. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, وإن مات أدخله الله الجنة, si li mor, li pou rant dan Jannat. من دخل, enn parmi ladan, من دخل بيته فسلم. Li'nn rant dan so lakaz avek salam. Li'nn rant dan so lakaz, li'nn fer assalamu alaykum, bann ki dan lakaz, si li res vivan, Allah sifi pou li, Allah protez li. Si li'nn mor, Allah subhanahu wa ta'ala met li dan Jannat. Zis par aksion parey, salam. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, فهو ضامن على الله, e li gagn garanti opre d'Allah. Leprofet reazout sa ankor. E li gagn garanti opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, se bann aksion sinp ki nou oubliye. Nou fer neglizans konsernan sa. Mo'nn rant dan lakaz, mo'nn dir bismillah, mo'nn fer salam kan mo rantre, sa li protez mo lakaz kont shaytan. E koumsamem, pou protez nou lakaz touzour kont shaytan, nou ena sinpleman pou lir enn dua, kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, li dir, إذا خرج الرجل من بيته, kan enn personn, li pe sorti depi dan so lakaz, li pe kit so lakaz, li al travay, li al masjid, li al ninport kot sa, li pe kit so lakaz, فقال, alor sa personn la, li dir, بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Au nom d'Allah, mo plas mo konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, pena okenn pwisans e okenn pouvwar exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Zis sa parol la. E sa parol la, mo panse nou tou kone sa. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله, oubien ena ولا حول ولا قوة إلا بالله, toulede bon. قال, alor enn anz dir li, يقال حينئذ, sa anz la dir li, هديت وكفيت ووقيت. Sa anz la dir li, zis par sa parol ki li finn dir la, la, 5 segonn, 10 segonn, to finn et gide. To finn gagn seki sifi pou twa e to finn et proteze par sa parol la. فتتنحى له الشياطين. Ki arive apre sa? Bann shaytan elwagne depi sa lakaz la. Bann shaytan res lwin depi sa lakaz la. فيقول له شيطان آخر. Alor, enn shaytan, li dir avek enn lot shaytan, so kamarad, كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟ Ki li dir, kouma to pou kapav avek enn personn? Kouma to pou kapav avek enn personn ki li finn et gide, li finn gagn seki sifi pou li, e osi li finn et proteze? Shaytan mem pe dir, pa pou kapav avek sa dimoun la, ki fer, kan li kit so lakaz, li dir, بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله, e sa hadis la trouv dan Abu Daoud. E koumsamem, pou protez nou lakaz ankor kont shaytan, se nou lir Soura Baqara dan sa lakaz la. Nou lir Koran e sirtou, nou lir Soura Baqara, sa se enn fason kouma eski shaytan li kit sa lakaz la, li sove, li ale. Kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, فإن الشيطان يقرع من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة, oubien Sourat al-Baqara. Sertennman, shaytan, li sove depi enn lakaz dan lekel finn lir Soura Baqara ladan. Shaytan sove ale. Ou'nn lir Soura Baqara konplet, mem ou'nn pran 2 zour, 3 zour, 4 zour, ou'nn terminn Soura Baqara, shaytan li kit sa lakaz la, li sove ale. Sa hadis la trouv dan Muslim, e Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadis ki trouv dan Ahmad, li dir, 2000 bann ane avan ki Allah subhanahu wa ta'ala kre lesiel e later. Avan ki Allah kre lesiel e later, avan sa, 2000 bann ane avan, Allah ti ekrir enn kitab. Allah ti ekrir enn liv kot li, vedir kot so Arsh. E depi sa liv la, Allah finn fer desann de ayat. Allah finn fer desann de ayat depi sa liv ki li finn ekrir la. E sa de ayat la, li terminn Soura Baqara avek sa. Ki sa ayat la sa? آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون, ziska finision, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa de ayat la, vedir آمن الرسول ziska finision, li pa et li dan enn lakaz. Vedir sa dimoun la, li pa lir sa dan so lakaz pandan trwa nwit, exsepte ki Shaytan apros sa lakaz la. Alor, pa zis Soura Baqara, mem آمن الرسول, lir li toulezour, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si trwa zour inn traverse, trwa lanwit inn traverse, ou pa'nn lir آمن الرسول dan ou lakaz, Shaytan li apros avek sa lakaz la. E koumsa mem, parmi bann adab ki nou bizin met an pratik dan nou lakaz, sa li konsern sirtou bann zanfan. Ki sa adab la sa? Zordi kan nou get dan nou sosiete, zour an zour nou trouv nou bann zenn, nou bann zanfan pe pli degringole, konpare avek avan. Zanfan pe vinn pli move, an zeneral nou pe koze, mem dan lekol. Enn parmi bann fason, bann adab ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou dres nou zanfan, met enn rotin bazar apandan. Met enn rotin bazar apandan, zanfan la, li pou kone kan li pou fer move, li pou gagn bate kot sa rotin bazar la. Oubien enn sang, ninport ki kiksoz pou dres sa zanfan la. Sa se enn lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma li dir, علقوا السوط حيث يراه أهل البيت. Sispann le fwe. Nou dir met enn fwet. Nou pena fwet, me nou pran enn rotin bazar, nou pran enn sang, nou apandan li, les zanfan la trouve, li dir, met sa, apandan sa dan enn plas kot bann ki dan lakaz trouv li, فإنه أدب لهم, sa li enn adab pou zot sa, li enn adab, li enn bon manier pou zot sa, li pou dres bann zanfan, zis par sa prezans de sa rotin la oubien sa sang la, li dres bann zanfan. Alor sa se bann kiksoz ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou protez nou lakaz, e sirtou ena plizier ankor, par exanp, kouma nou finn dir, gard inpe salat, salat nafil dan nou lakaz, li protez nou lakaz. Apar sa, ena sertin bann erer ki bann dimoun zot fer dan zot lakaz. Parmi se met bann foto e bann portre de bann kiksoz ki ena kreatir Allah, de bann kiksoz ki ena lavi. Vedir, enn dimoun dan so lakaz, li pe met bann foto bann kreatir ki ena lavi, ki ena rouh ladan normalman. Par exanp, foto enn zanimo. Ena dimoun, li met enn foto enn gro lion dan so lakaz. Ena dimoun, li met foto tel footballer ki li kontan, tel akter, tel aktris. Bann kiksoz ki ena lavi. Me kanta bann kiksoz ki pena lavi, par exanp, ou met, par exanp, foto enn lamer, ou met foto enn pie, sa normalman pena lavi, alor sa li permisib. Me met bann foto ki ena lavi, sa li pa permisib. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, لا تدخل الملائكة بيتا فيه تماثيل وتصاوير. Bann anz pa rant dan enn lakaz dan lekel ena portre oubien ena foto ladan. Konbien, petet, foto ena dan nou lakaz, nou pa pran kont? Par exanp, bann ti lir bann zournal, bann lagazet. Kan nou fini lir, nou poz sa lor latab. Konbien, ninport ki fason ou vir li, ou bizin trouv enn figir lor sa. Mo'nn vir li dan kote drwat, ena figir lor sa. Mo'nn vir li dan so finision, dan kote gos, ena enn figir lor sa. Mo'nn krwaz li, ena enn figir lor sa. Alor, sa se enn fason kouma eski Shaytan li rant dan sa lakaz la e bann anz kit sa lakaz la ale, se bann foto. Se bann foto, bann portre. Enn kiksoz ki nou bizin pran bien prekosion, nou tir sa dan nou lakaz, pou ki Shaytan pa vinn res dan nou lakaz, vinn aport nou ditor dan nou lakaz. E lezot kiksoz ankor, se lakrwa. Ena dimoun kapav dir koumsa, non, me mwa, mwa mizilman, mwa, kouma mo pou gard lakrwa dan mo lakaz? Pena lakrwa dan mo lakaz. Ena boukou lakrwa dan nou lakaz ki petet nou pa realize. Par exanp, lor nou rido, komie lakrwa ena? Lor nou dra ki nou met lor nou lili, al gete komie lakrwa ena. Kan nou dir lakrwa, fer form lakrwa. Lor nou baro lafnet, lakrwa. Lor bwat medsinn, mo'nn aste enn medsinn dan farmasi, mo'nn poz sa lor latab, al gete ena lakrwa ladan. Tou sa bann kiksoz la nou pa pran kont, bann frer, bann ser ki ena iman. Me selman, nou pa pe trouv ditor ki sa pe aporte dan nou lavi. Kouma nou dir taler la, zordi, lakaz pe devir anba lao. Pa pe kone mem kot problem la vini. Petet enn parmi bann problem, se sa foto dan mo lakaz la. Enn parmi bann problem, se sa lakrwa dan mo lakaz la, ki li devan mo lizie, mo pa pe pran kont. Alor, ou'nn aste enn bwat medsinn, ena lakrwa ladan, rey li. Par exanp, sipa ou'nn aste enn kiksoz, ena enn foto ladan, rey foto la, rey lizie la, oubien tir latet la ladan. Sa se bann kiksoz ki nou kapav fer. Raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يترك في بيته شيئا فيه تصاليب إلا نقضه. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe kit nanye dan so lakaz lor lekel ki ti ena lakrwa ladan, exsepte ki li ti pe detrir li. Li ti pe detrir sa lakrwa la. Sa hadis la trouv dan Bukhari. E enn lot kiksoz ankor, bann erer ki boukou parmi bann mizilman zot fer, se ou'nn al promne kot zot, ou'nn rant dan lakaz, ou'nn trouv ena enn gro sandriye dan lakaz. Premierman, sa montre ki sa dimoun ki viv dan sa lakaz la, li enn fimer. E normalman, enn fimer, enn misie, nou dir, nou pa dir enn zanfan, parski enn zanfan, li pou kasiet, li pou fime. Enn misie, normalman, li pa pou al kasiet, li pou al fime. Li pe marse lor sime, li pe fim so sigaret. Ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah li pa pardonn enn dimoun ki fer pese okler. Li pe marse, li pe fim so sigaret, mem li pe al namaz tou. Li pe al namaz tou, li pa ezite, kouma dir, pou al met difikilte lor bann mousalli avek so loder pi sigaret la, ou pe debout kot li, ou pe gagn lestoma pe vire. Li pe tegn so sigaret kot laport masjid, li pe rant dan masjid, li pe fer namaz, Allahu Akbar. Alor, se bann kiksoz ki nou bizin pran kont. Sirtou bann fimer ki pa fer sa bann erer la. Dayer, nou, li pa ti sipoze mem enn mizilman li fim sigaret, enn kiksoz ki haram, santi pi avek ou, ki pe amenn maladi dan ou lekor, gaspiyaz larzan. Donk, sa se premie kiksoz, kan ou'nn rant dan so lakaz, ou'nn trouve ki ena enn sandriye, vedir dimoun ki dan sa lakaz la, li enn fimer. Ou'nn fini konn so pese ki li fer. Deziem kiksoz, se ou pe ankouraz bann lezot dimoun pou fim sigaret. Ena enn sandriye la, parey kouma mwa sa, fimer parey kouma mwa sa. Li pa pou ezite pou alim so sigaret pou li fime dan lakaz la mem. Parski abitan la mem koumsa. Abitan la inn ed mwa pou mo fim mo sigaret, be ou pe ed bann dimoun pou komet bann pese. Alor, se bann erer ki nou bizin pran kont. E koumsa mem, enn lot kiksoz ankor ki li kont kouma enn erer, e li kont kouma enn gaspiyaz osi, se ena bann lili, bann matla anplis dan lakaz. Ena bann lili e bann matla anplis. Ena fwa mo dir koumsa, to kone, be, ale, misie, madam, ena so matla, zanfan, de zanfan, trwa zanfan, sakenn ena so lili, so matla. Be mo'nn gard enn lasam, zis sinpleman, bann fami abitie vinn kot mwa, be kan zot vini, zot dormi lor sa lili la, lor sa matla la. Be eski ou'nn deza poz ou kestion, sa matla, sa lili ki mo'nn garde dan sa lasam la, petet li ferme la, ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir mwa konsernan sa? Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "فراش للرجل", enn matla pou enn misie. Vedir enn misie, li ena so prop matla, so prop lili. "وفراش لامرأته". Kapav arive, pa neseser ki enn sel lili, enn sel matla, li pou misie, pou madam, pa neseser. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, sa lili la pou misie, li dormi lor sa. Sa lili lot kote la pou madam. Li dormi lor sa, pou li sa. والثالث للضيف. E trwaziem la, se pou enn invite. Katriem, والرابع للشيطان, ena enn katriem lili dan sa lakaz la, li dir sa li pou Shaytan. Sa li pou Shaytan. Alor, ki so solision, enn hadis ki trouv dan Muslim, ki so solision, mo'nn gard sa lili la pou invite, oubien enn katriem lili pou, vedir, koumsa mem, anplis, se ena zour mo al dormi lor sa bann lili la. Pa kit enn lili koumsa mem, lib, de trwa mwa inn traverse, personn pa'nn dormi lor sa lili la, sa se erer ki nou bizin pa fer. Premierman, kouma nou dir, si pena okenn itilite, ou bizin tir li. Me si deza la mem, li deza dan lakaz la, alor ena bann zour, bann moman, al dormi lor la, ouswa ou'nn poz kiksoz lor la, oubien si pa pe servi, ramas matla la, met dan kwin, pou ki Shaytan pa vinn fer nik lor sa matla la. Se sa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn ansegn nou. E parmi bann erer ankor, dernie erer, se zordi ou trouv boukou bann lakaz de bann mizilman ena lisien. Zot swagn lisien. E kouma nou kone, lisien, wi, li kapav servi pou bann kiksoz ki halal, e li kapav servi pou bann kiksoz ki haram. Li servi pou bann kiksoz ki haram, se si mo pena okenn itilite, mo pe swagn lisien, e lisien an limem enn kiksoz ki sal. Sirtou so labav, telman ki li sal, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir, si sa lisien la finn met so labous dan, finn met so restan, so lalang, so labav dan enn resipian, bizin lav sa resipian la set fwa. Premie avek later. Telman ki labav lisien, li enn kiksoz ki li sal. Ena mikrob ladan. Zordi ou trouv, pa zis sinpleman, ou trouv mizilman pe swagn lisien, mizilman pe swagn lisien, lisien la pe vinn dormi kot li lor lili. E pa zis dormi kot li lor lili, pe pran so lalang, pe pas lor li, li pe anbras. Me eski se sa ki Lislam finn ansegn nou? Se sa ki Lislam finn ansegn nou? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, من أمسك كلبا فإنه ينقص كل يوم من عمله قيراط. Selwi ki swagn lisien, sak zour ki traverse dan so lavi, enn qirat de bon aksion diminie. E enn qirat de bon aksion diminie, enn qirat, li kouma grander montagn Uhud. Bann ki'nn al fer Umrah, ki'nn al fer Hajj, konn grander montagn Uhud, kouma li ot. E se bann ranze de bann montagn. Enn zour ki traverse dan ou lavi, ou abitie swagn lisien, ou pe perdi sa kantite rekonpans la. E petet ki enn dimoun sa kantite rekonpans la osi li pena dan so lavi. Ou pou kapav, par zour, fer bon aksion, ou rekonpans pe ariv grander montagn Uhud. Petet nou pe fer bon aksion mem, nou aksion pa pe et aksepte opre d'Allah, pou bann erer ki nou fer dan nou lavi. Ou pe prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, petet pena okenn bon aksion, parski mo'nn swagn lisien dan dunya, tou mo bann rekonpans inn ale. Alor, se bann kiksoz ki nou bizin pran kont, ki sak zour ki pe traverse dan nou lavi, boukou rekonpans mem, nou kapav dir boukou, grander montagn Uhud, rekonpans pe diminie, e kouma nou ti dir taler la, lisien nou kapav servi li pou halal, haram, kouma nou dir, pena okenn itilite, e so halal, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, إلا كلب حرث أو ماشية, seki enn dimoun li pe swagn lisien pou survey so plantasion. Sa li permisib, li halal. Enn dimoun, li pa'nn plant de trwa legim la, apre li dir, "Non, me mo bizin swagn lisien, parski pou vey sa legim, sa bann kotomili ki mo'nn plante la." Non, ou ena enn gran plantasion. Hein? Ou plantasion, li gran, voler pe vinn kokin. Alor, ou met lisien pou survey sa plantasion la, e pa ninport ki lisien, biensir, enn lisien ki, kouma dir, pou vinn fer malpropte dan bann legim ki ou'nn plante, non, enn lisien ki konpran. Alor, eksepte pou survey plantasion oubien pou survey troupo de bann zanimo. Ena bann lisien ki survey bann troupo de bann zanimo, alor sa li halal, ki li permisib pou swagn lisien, me kanta bann dimoun dir, "To kone, mwa, mo per kan so voler rant dan mo lakaz." Me tousala, li pa rantre normalman si nou pa swagn lisien pou sa bann pou sa bann koz la. Sa hadis la trouv dan Bukhari. Alor, bann frer, bann ser ki dan iman, nou finn trouv plizier bann fason kouma pou amenn barakat dan nou lakaz, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pou desann so benediksion dan sa lakaz la, e ki bann erer ki nou bizin res lwin avek sa, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou nou aplik sa dan nou lakaz, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou lakaz vinn enn lakaz kot ena Lislam ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou lakaz kont shaytan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou tou pou nou fer nou lakaz vinn enn lakaz vre mizilman, e Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou pou nou bann erer ki nou finn fer, e li met nou dan so Jannah. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.